Nyob zoo txog rau kuv ib tsoom phooj ywg cov hmov thiab tshua txhua leej txhua tus. Kuv nrog toj siab yuav los muab ib txoj me neej neeg tham ua kev lom zem rau peb sawv daws mloog nyob rau saum huab saum cua no. Yog li ntawd, ua ntej yuav tham txoj me neej neeg no, kuv thov zam lub txim ib tsoom phooj ywg thiab tus sau txoj neej neeg tuaj rau kuv kom kuv pab muab tham. Txoj neej neeg no nws muaj lub npe hais tias hlub tag tsis yuav vim yog koj siab phem los yog siab coob no na. Ces thiaj mob mob siab thiaj li tau kom kuv pab los muab txoj me neej neeg no tham. Tus sau txoj neej neeg no tuaj nws muaj lub npe hu hais tias Tuam no na. Nws lawm kwv ntawm kuv lawm, nws kuj sau tias tij laug, koj pab muab kuv txoj me neej neeg no tham rau peb ib tsoom phooj ywg tsoom txiv neej sawv daws mloog thiab tsoom poj niam sawv daws mloog. Tshwj xeeb tshaj yog kom tshaj xov li ntawd mus rau koj tus me hluas nkauj uas ua siab coob coob siab phem phem es neb thiaj tsis sib tau ntawd mloog nrog thiab yog hnov lawm kom ho muab xa rau hauv lub nruab siab xwb, txhob hais tawm tsam nws tus txiv tsis hlub nws thiab no na, koj hais li ntawd. Yog li ntawd kuv hais yuav tsis txhij tsis txhua li koj lub siab xav los thov zam lub txim na. Hnub vas thib 16 lub 9 hli ntuj xyoo 2011 ntawd, kuv tau kawm tiav nyob rau Nab Qhuv Luam Vias Cas. Kuv tau nce tuaj mus rau ua hauj lwm nyob rau xeev Xiav Khuam, xws li mus raws li nom tswv tau xa kuv mus. Thaum kuv mus txog rau xeev Xiav Khuam ntawd kuj muaj peb coob coob leej mus nyob hauv phav ua ke xwb. Tab sis peb mus nyob hauv phav ntawd ces peb teej tab kev tawm tab laj ua noj ua haus raws li txoj cai ntawm peb pab phooj ywg. Yog li ntawd txog kuv hnub tawm tab laj kuv kuj tau tawm tab laj mus rau lub tab laj Nab Ngam. Ces kuv mas lub npe hu ua Tuam no na, tawm mus rau lub tab laj Nab Ngam ntawd. Ces kuj tau mus pom ib tug ntxhais Hmoob. Tus ntxhais Hmoob ntawd mas nws thooj thooj li cov ntxhais Nyab Laj na, cev yiag txias duav nqe nqe ho ntsej muag soob xais hais lus luag ntxhi xwb. Kuv pom dheev xwb kuv xav hais tias yog nkauj Hmoob, kuv xav tias yog nkauj Nyab Laj. Tab sis ua li cas kuv mus hais lus nrog rau no ho hais lus Hmoob. Ces thaum no kuv kuj nrog nws sib tham ob peb los tag nrho, ces nug nws xeem thiab nug nws npe tag nrho. Ces nws kuj hais tias nws hu ua Paj Tshiab no na, nws hu Paj Tshiab. Yog li ntawd kuv thov nws tus lej xov tooj ces kuv kuj yuav zaub rov qab los vim rau qhov pem chaw ua noj ua haus no lawv tos cov zaub lawm xwb. Yog li ntawd kuv rov qab los txog pem no ces kuv kuj los ua hmo noj tag ces nrhiav chaw pw, kuv kuj pw rau saum txaj. Mas peb mas yog pw saum txaj ces nyiam nyiam muab lub xov tooj coj los kov coj los saib tej npaws. Kuv kuj muab ntaus tsuag tsuag nws tus lej xov tooj uas kuv thov lawm los ntawd hu kiag rau nws na, hu kiag rau Paj Tshiab ntawd. Ces Paj Tshiab kuj teb ntua, hais lus zoo tshaj plaws na tus hluas nkauj no. Paj Tshiab ces yog ib tug neeg zoo nkauj thiab hais lus zoo tshaj plaws. Kuv kuj nrog nws tham tham ua kuv tsaug zog kuv saum txaj kuj sib tham sib qhaub kawg nkaus. Dhau qhov ntawd los ces kuv pheej sij hu xov tooj pheej tham, sij hu xov tooj pheej tham, tab sis kuv kuj tsis mus ntsib nws li na, tau pab mas ib as thiv ntawd xwb ces kuv kuj tsis mus ntsib nws. Ces tau los rau as thiv thib ob ces nws ho los poob rau vas xaum vas thiv ces kuv kuj hais rau nws hais tias ua li kuv mus saib nws puas laib, nws kuj tias laib kawg. Thaum nws hais tias saib laib kawg no ces kuv kuj tau mus saib nws na, nyob rau hnub vas xaum kuj mus saib nws. Mus saib nws ces wb kuj sib tham sib tham, thaum lub sij hawm ntawd mas tseem txaj muag thiab mus nyob deb deb tham xwb. Ces wb sib tham sib tham kuj yeej yog hais tias tham sib haum thiab sib nkag siab kawg nkaus. Dhau qhov ntawd los kuj tsis muaj dab tsi thiab. Tau rau as thiv tib peb ces wb kuj sib tham zoo heev lawm. Ces kuv mus txog nram nws thaum twg nws kuj yeej muab kuv zawv taub hau, muab kuv zuaj ib ce, kov qhov txhia qhov chaw txhua nrho, yus tej me kwv thiab tej me khoom cia siab ces nws yeej muab kov txhua nrho. Ho yam ua rau kuv muaj siab tab sis kuv yeej tsis tau kam kov nws kiag li na. Thaum no kuv kuj taij nws hais tias yog li ntawd wb mus tim nws tsev tso mus saib nws tsev, nws kuj hais tias mus tau kawg. Yog li ntawd wb kuj tau mus tim nws tsev nyob rau hmo ntawd wb mus txog rau tid nws kuj yuav ib tug qaib mus tua noj. Noj hmo tid tag kuv mam rov qab los, tab sis hmo wb mus noj hmo ntawd xwb ces kuv mus txog ces kuv txawm khwv tau lub siab phem phem na. Kuv txawm hais tias, poj niam no luag yeej hais tias yog koj hlub thiab nyiam nws tag npaum no, nws hlub thiab nyiam koj tag npaum no, yog koj tsis ua li cas rau nws ces nws yuav xav hais tias koj tsis yog txiv neej yawg ces ntshe nws yuav muab yus tso, nws yuav mus tham lwm tus no na. Ces hmo ntawd kiag xwb ces wb mus rau tim tsev ces kuv cia li muab nws puag, muab nws khawm na. Muab nws khawm ces kuv cia li ua ua li ntawd ces muab nws zuaj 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 nws ob lub qaum mis ces ob lub qaum mis muag tag, nws ib ce muag tag ces nws cia li kam rau kuv no na. Nws txawm kam rau kuv ces hmo ntawd wb sib ua thawj teg tag nrho hmo ntawd. Ces mloog tsis khav kiag li thiab, vim rau qhov tias sawv ntsug nraum tej zoov xwb. Tej ntawd ces yeej yog kiag ntawm uas lawv sab civ kaum vaj na. Ces mloog tsis khav, tag nrho ntawd xwb ces kuv los siav kiag ces kuv thiaj li kuv hais nws hais tias na, tag li no lawm ces kuv pais tsev no ces nws tias, koj txhob mus ntev ntev na, koj mus lwm hmo los yog tag kis sawv ntxov koj rov qab sawv ntxov ntxov tuaj na, rau kuv lawm ntag na. Thaum no kuv cov haj yam muaj siab lauj, ces kuv los ces hu xov tooj tham ces yeej lam hais tias pw xwb ho, tham xov tooj ib hmo ib hmo ib hmo ib hmo kaj ntug plaws na. Ob, sib nco sib hlub heev lawm ces tau li ntawd lawm ces mus thaum twg los tau, mus thaum twg los tau na. Tab sis kuv tus hluas nkauj Paj Tshiab no mas nws ho muaj hluas nraug nyob Amelikas, nws cov poj xoom tuaj nyob, nws lub zos tiag tiag nyob puag Mees Moj, tab sis nws cov poj xoom tuaj nyob pem Xa Vam pem ces yog tuaj nim no nyob tham hluas nraug Hmoob Amelikas na. Ces nws yeej hu xov tooj nrog Hmoob Amelikas tham xa mawv tas li li. Ces kuv yeej nrog nws ua ke tas li, kuv hais nws ob peb zaug hais tias kom nws txhob tham tham khib khib kuv no los nws yeej tsis tseev li, nws hais tias nws tham es thiaj tau nyiaj los rau wb siv no xwb. Ces tej thaum kuv twb muab nws ua nim no ua niam txiv lawm los wb twb sib ua niam txiv lawm los nws yeej tseem tham xov tooj nrog Hmoob Amelikas na. Ces kuv ua nws mas nws yeej o ye, o ye, o ye, sim neej no ces yuav zoo luag o ye no tas li xwb, tab sis nws tham xov tooj nrog Hmoob Amelikas ces nws ua li no ces Hmoob Amelikas hais tias, o, Paj Tshiab, ua cas koj yuav mus txawj ntsaj luaj, wb nyuam qhuav tham xov tooj xwb koj twb ua li koj rau kuv ib ce mas tuag tag tim Amelikas no li lawm. Yog kuv los txog thiab wb mus pw kiag npab phav thiab mas xyov yuav ua cas lauj, ntshe haj yam yuav qhav tshaj koj yam txawj ntsaj tshaj no yom. Kuv los txog kuv mam ua kom zoo rau koj na no. Ua li ntawd koj cia li los zoo nyob rau no xwb. Ua li no Hmoob Amelikas muaj siab tsis muaj siab los Hmoob Amelikas ces tab meeg xa nyiaj los ntag, ntxias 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 li no. O, luag hais tias koj tham koj kuv ua kuv no los yeej yog thiab. Ces sim neej no nws yog ib tug neeg zoo nkauj thiab nws kuj ua li ntawd, Hmoob Amelikas xa xa nyiaj los kawg, xa nyiaj los ces nws kuj pom yus txiaj ntsig qhov yus ua rau nws ntsaj, Hmoob Amelikas xa xa nyiaj thiab mas. Ces nws kuj yeej no faib nyiaj rau yus thiab. Hmoob Amelikas xa tau 100 dollar los nws coj mus pauv, nws kuj muab thaj tsam li ob xees peb xees rau yus siv thiab na. Thaum no wb kuj sib sib hlub, mus txoj kev twg wb kuj yeej mus ua ke, hais ncaj kiag hais tias tej me hauv paus thuv, lawv tej me resort qhov txhia chaw, tej me lab npias qhov txhia chaw los yog kaum vaj kaum tsev ces yeej ib txhua nrho li na, wb yeej ev ev tej me no txhua nrho. Ces sim neej no lauj, thiaj txawj sib hlub thiaj txawj sib nco. Ces muaj ib hnub kuv kuj nqes hauj lwm rau hauv moos lawm, nqes hauj lwm rau hauv moos ces mus tau li ob hnub peb hnub ntawd kuv tsis tau hais nws. Ces nws hu xov tooj tuaj rau kuv ces kuv hais tias kuv nyob xwb, kuv tsis qhia tias kuv nqes hauj lwm thiab, rau qhov peb yeej tsis xav qhia thiab. Ces npaj no nws thiaj li hais tias yog kuv dag nws xwb, kuv tsis kam tuaj ntsib nws, kuv muaj hluas nkauj lawm rau kuv. Tab sis mas qhov tseeb tiag kuv nqes hauj lwm xwb. Ces thaum kuv rov qab los txog ces nws kuj chim chim siab lawm na. Los txog kuv rov qab mus ces kuv mus ntsib nws ces kuv mus hais nws, wb rov qab sib tham ces wb mus nyob nyob, kuv yuav los tsev ces kuv txawm tias, Paj Tshiab, tau ob hmo peb hmo no wb twb tsis tau nyob ua ke lawm, kuv nco koj dhau lawm, ua tsis tau li lawm ces kuv yuav mus tsev, ces kuv nrog koj ua niam txiv ib teg tag tso kuv mus pw thiaj tsaug zog. Ua los tau kawg mas, tab sis mas koj mus ntev ntev lawm ntshe koj muaj hluas nkauj lawm, kuv ces tu siab lawm. Yog koj yuav ua no los cia rau kuv saib thiab kuv xuas seb puas zoo li qub lawm tso. Kuv tias, Ab, ho tsis zoo li qub xwb mas kuv niam tau mus nrog leej twg na no ces saib kuj saib no ces kuv txawm muab rau saib na. Kuv txawm muab rau nws saib ces nws xuas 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 yav kav los mus txog ntua rau ob lub noob ces ob lub mam npis ces nws zuaj li lawv cov me nyuam yaus lawv tua tua mam npis lawv zuaj ntawd na. Tuav nkaus tib zuaj ces ua nws ntuj tsaus nti teb tsaus ntais mas tsis paub hais li sim neej cov yawg. Yog lwm qhov ces ua tau thiab na, tab sis yog ob lub noob ntag ces yeej ua tsis tau kiag na. Peb ua txiv neej nyob ces kuv tos nco xwb ces tib thawb nws ua nws ntsaws nkaus nram kaum tsev ntag. Sim neej no mas thiaj txawj mob tshaj plaws ces kuv mas chim tiag tiag, kuv muab nws thawb rau nrad tab sis kuv ho hlub nws kawg thiab. Txawm hais tias ua tsam raug nws sab los yog nws sab laug nrad lawm no kuv tseem dhia tib lias mus tib tug niag nrhab ceg zuav. Thaum ntawd mob dhau lawm ces mus tug niag nrhab ceg zuav ceg tawv pluav mus rau nrad, puas raug koj qhov twg sab thiab na, ntsej muag no rau nws xwb ntag. Ces nws quaj las nrad ces nws hais tias koj siab phem dhau. Kuv tias siab phem tsis npaum koj, twb kom koj mus nyem kuv ob lub mam npis na, ob lub mam npis no ces yog ob lub kev cia siab ntawm koj xwb, koj tseem muab nyem thiab ces koj tag kev cia siab mos ntsej muag no rau nws lauj. Ces sim no ces kuv saib zoj nws tsis ua li cas ces kuv tso plhuav ces mus tsev lawm, siab phem dhau, koj tus koj kuv tsis tuaj ntsib koj ib zaug ntxiv, wb kev hlub tu txij hnub no mus no ces kuv cia li sam plhaw saum tsheb ces thaum ntawd caij tsheb cav na, sam plhaw saum tsheb ces kuv nrov ntwg los caij niag lauv npij loj loj thiab mas suab mas nrov muaj ceem tsis muaj ceem ntswj ob peb teg mev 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 no, ob peb teg ua nws pa ncho dawb paug ntawd nrov vwg los lawm. Tsis nco ntshai tsam ib ntsis los tsoo pob zeb es ho twb tsis yog hais tias mob li uas lawv zuaj ob lub mam npis xwb es ho npleem pob zeb raug tauj tawg tuag thiab tsis nco ntshai li. Ceev sim neej kiag los txog ntua xwb ces tsheb nres nkaus pw nrov toog mas sim neej ob sab tes pos nkaus rau ob lub mam npis thiab yav me kav mas tsis paub hais li mob tsis mob tsa ceg co coos kuaj tsaug zog tsis hnov lawm. Npaj no kuv chim chim siab kuv tsis mus ntsib nws li lawm na, tau ib as thiv kiag na. Ces nws hu xov tooj rau kuv tias kom rov qab mus no los kuv yeej tsis kam mus li lawm, puas tsawg los kuv tsis mus li lawm ces nws cia li ua ib siab tuaj ntsib kuv na. Npaj no nws yuav tuaj ntxias kuv ces nws tua tau ib tug qaib vom thiab ntim tau ib pob mov tuaj ces sawv ntxov ntxov tuaj. Ces nws tias tau peb hnub no kuv tsis mus ntsib nws lawm es kuv tsis mus noj tshais tid lawm kuv noj qhov twg. Ces nws thiaj li ntim tus qaib thiab pob mov tuaj no. Tuaj txog ces nws tuaj nyob pem kev hu xov tooj rau kuv tias, tij laug, koj qheb koj lub qhov rais kuv nqa mov tuaj rau koj noj, ntev ntev no koj tsis tuaj lawm, koj tshaib tshaib plab ces koj chim chim rau kuv ces kuv nqa mov tuaj koj noj. kuv qheb qhov rais rau ces nws los, nws los ces nws hais tias kom kuv cia li los qheb qhov rooj nws yuav los hauv. Kuv tias ub, qhov rooj neeg coob coob sab nrad kuv tsis kam qheb no ces nws hais tias yog ntawd kom rub nws tes nws nce qhov rais, kuv rub nws tes nce qhov rais los txog rau hoob ces o, thaum ntawd lam hais tias chim chim siab, ua tus chim chim xwb tab sis lub siab ces quaj dhi xwb na. Los txog ces nws los quaj quaj, nws los ntxias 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 quaj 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 quaj, muab txoj kev quaj lwv xwb na poj niam na, thaum uas lawv saib zoj yus chim lawm lawv yuav ntxias yus na. Ntxias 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 kuv ces ua kuv siab muag thiab kuv cia li nrog nws noj nws tus qaib thiab noj pob mov tag. Ces wb noj tag ces nws txawm hais tias wb ob leeg lawm xwb ces koj txhob chim, muab los rau kuv kov ib teg los yog hais tias nrog kuv pw ib teg tso, kuv yuav rov qab mus nram chaw ua hauj lwm ib chim koj tuaj nrad rau kuv. Ces kuv tias kuv tsis kam muab koj kov los, koj siab phem dhau os. Koj lam ntxias xwb koj yuav rov qab tuaj ntxias nyem kuv ob lub mam npis dua ib teg ntxiv thiab puas yog? Koj tus neeg ntawm koj, koj lub tswv yim ntawm koj kuv paub zoo kawg lawm, kuv tsis ntseeg koj li na. Sim neej no ces kuv hais rau koj hais tias kuv ob lub mam npis ces tseem ceeb tshaj plaws rau kuv xwb, yog koj muab kuv ob lub mam npis nyem tawg ces kuv yav kav ces yeej nkaum kiag li xwb ntag na. Kuv txawm yuav mus tham hluas nkauj txog qhov twg luag yeej tsis nyiam kuv li, yog kuv tsis muaj ob lub mam npis koj yeej tsis tham kuv li hos. No ces kuv cem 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 nws ces nws hais tias tiag ho nws tsis ua li ntawd lawm, nws saib seb puas o xwb, npaj nws nyem tas li ntawd kuv chim kuv seb puas o xwb, nws yeej siv siv zog lawm los tov txim. No ces kuv tsis kam li. Hnov neeg coob coob kuv tsis kam, koj kav tsij mus, kav tsij mus ib chim kuv tuaj nrad yuav saib mam saib, yuav xyuas mam xyuas nrad no ces nws cia li nce qhov rais rov qab tawm mus ces nws mus lawm na. Nws mus rau nrad ces kuv kuj nyob ua kam pub qab tib li qub, lawj kiag 4 moos ces kuv kuj mus. Kuv kuj tau mus rau nram nws lub khw nrad ces mus txog ces nws ua zoo zoo, nws muab kuv zawv plaub hau tib si tag, muab kuv zuaj taub hau los mus rau tej leeg caj pas, tej leeg caj dab, tej leeg xub pwg, txog tej leeg qhov tsos, tej sawv duav tej tib si zuaj tag li ntawd ces nws los tshawb kuv yav me no nyiaj choj thiab ob npib me nyiaj npib ntawd, ob me txiaj kis laus ntawd. Tshawb tshawb nws hais tias cas tsis pom nyiaj choj thiab tsis pom txiaj kis laus, ho pom tus poj noog puag ob lub qe lawm xwb no rau kuv. Kuv tias ua cas thiaj li tsis pom poj noog puag ob lub qe lawm? Koj muab zuaj tag li ntawd koj pib tshawb xwb ces twb pib ntshai ces nkaum nkoos puag rawv qe xwb mos. Thaum uas koj tsis tau muab ua li ntawd mas koj tshawb txog li koj xwb mas nws sawv los lawm os. Sawv los tsa taub hau ntsia lawm tab sis koj muab nws zuaj tag li ntawd ces koj sab tes ti xwb ces ntshai li ntshai nkaum nkoos puag rawv qe xwb mos. No ces nws txawm tias txhob hais dag dag li koj mas tij laug, koj hais dag luaj li. No ces nws txawm muab saib saib, nws muab kov kov, nws muab saib saib, nws hais tias tsis ua li cas tij laug, puas mob lawm os? Kuv tias tsis mob lawm, tsis mob tab sis rhiab rhiab koj sab tes li lawm, kuv ntshai ntshai kawg li lawm. Koj txhob kov ntev ntev tsam koj rov qab muab kuv lub mam npis zuaj no rau nws ces nws tias tsis zuaj lawm no lauj. Ces thaum no sib tham sib tham li no ces rov qab sib nkag siab ces rov qab sib hlub ces, tab sis txij kiag qhov ntawd los ces yog hais tias pom kev ces thiaj kam xwb ho nruab hmo ntuj ces nrog nws pw ua niam txiv ces kuv tsis pub nws kov li lawm na, tsis pub nws cev tes mus kho li lawm. Kuv kho kuv xwb, yuav nkag tsis nkag kuv kho kuv xwb, nws tsaus tsaus ntuj nws xauj tsis pom qhov los kuv mam cev tes mus qhia rau xwb no na. Ces npaj no ua li ntawd wb yeej nyob ua hluas nkauj hluas nraug li ntawd tab sis kuv taij nws hais tias yog kuv yuav nws ne ua li nws puas tham hluas nraug Hmoob Mes Kas lawm, nws puas tsum laib, yog nws tsum laib no ces kuv yuav nws ces nws yeej hais tias tej zaum nws yuav tsum tsis laib no na. Qhov wb tsis sib tau, nws yuav tsum tsis laib, nws txawm yuav kuv los nws yeej tham hluas nraug Hmoob Mes Kas, rau qhov tham hluas nraug Hmoob Mes Kas thiaj tau nyiaj no na. Ces wb txoj kev hlub nws thiaj mus tsis tau. Thaum no kuv tau nyob nyob ntawd tau ib lub xyoo ces kuv raug tshais hauj lwm mus rau xeev Luam Phab Npas lawm na, raug tshais hauj lwm mus rau pem lawm. Ces npaj no nws kuj lawv qab tuaj txog pem. Hnub ntawd mas nws hu rau kuv hais tias kuv puas kam nws tuaj no ces kuv kuj hais tias kuv tsis kam no tab sis mas nws tsis kam los nws cia li khib dwb tuaj li lawm ces nws tuaj txog pem ces nws cia hu kuv tias kom mus tos nws nram kiau tsheb no ces kuv thiaj mus tos nws nram kiau tsheb os. Kuv mus tos nws nram kiau tsheb los txog ces nws hais tias li cas los yuav xwb, ua li cas los tsis tau li, yuav yuav xwb xwb li no ces kuv hais nws tias tsis tau, tej zaum yuav yuav tsis tau, yog nws pauv tsis laib nws qhov nws tham hluas nraug Hmoob Mes Kas no ces hais li cas los tsis sib haum ces wb thiaj li sib tham sib tham, thaum ntawd nws kuj tuaj nrog kuv nyob pem ntev na. Ces thaum wb nyob pem ces tuaj deb neej tuaj deb nus tuaj deb niam deb txiv lawm thiab ces wb kuj yeej pw cuag li niam txiv xwb. Tsis paub hais li ib hmo mas xyov puas tsawg, yeej paub tias yuav tsis sib yuav ces hmo ntuj ces yeej tab caws ua kom txaus txaus siab na. Yeej tsis tsaug zog ib hmo ib hmo, ntu ntawd mas tsis paub hais kuv mas yuag tsis yuag li. Kaj muam ces poob tag, tsis paub hais sim neej no yog ua nrog tus neeg yus hlub mas xyov tsis paub piav li lawm. Yog yuav piav ces ntshe yeej zoo siab rau yus ho yuav chim rau luag, tab sis kav liam, sawv daws yeej paub zoo hais tias yog hluas nkauj hluas nraug sib hlub es yuav sib ncaim, yuav ua kom kawg siab kawg ntsws yuav ua li cas. Thaum no nws kuj yeej nrog nws tus hluas nraug Hmoob Mes Kas tham tas zog na, hluas nraug Hmoob Mes Kas yeej xa nyiaj los tas zog. Tsis paub hais li, thaum lub sij hawm thaum kuv yuav mus hauj lwm rau pem xeev Luam Pab Npas mas nws twb tsis yog nim no hais tias li cas, nws tseem xa kuv mus txog tog kev na nws mam rov qab los. No nws thiaj tuaj pem wb sib tham li ntawd, wb nyob pem tau pab mam li ib lub hlis nkaus na, wb mam li rov qab, kuv mam li rov qab xa nws los rau nram xeev Xeev Khuam ntawm no. Ces qhov uas wb sib tso kiag ces yog vim li no na, nws siab lim lim hiam. Nws muaj ib tug hluas nraug nyob rau 52, tus hluas nraug laus caij ib lub tub na. Ces nws pheej tso tsis tau nws tus hluas nraug laus laus muaj lub tub ntawd. Thaum kuv mus hauj lwm lawm es kuv xauj hoob npoob phav cia ces kuv mus hauj lwm lawm ces nws tus hluas nraug ntawd pheej tuaj nrog nws nyob hauv npab phav uas kuv xauj rau nws nyob ntawd. Ces ib chim tav caij kuv lawj kas kuv yuav los mus no ces nws tus hluas nraug pais tsev lawm no ces muaj ib hnub ces kuv txawm tsis laib kawm ntawv, tsis laib ua hauj lwm. Ces kuv thiaj li los mus thaum sij hawm moo kas ntawd na has, ua li cas muaj tus hluas nraug nrog nws nyob hauv no na. Tus hluas nraug laus ntawd tuaj nrog nws nyob hauv ces ob tug tab tom sib daj sib deev hauv no mas kuv mus txog ua cas pom tus txiv neej nws tus hluas nraug laus nyob 52 ntawd lub tsheb lub tub nyob ntawd thiab. Nws ho muaj txhais khau nyob ntawd thiab no ces kuv qheb khob khob qhov rooj tsis kam qheb ces kuv hu cov khoom npab phav los muab kab ces ntxig qheb tau. Qheb tau kuv nkag mus txog hauv ua cas ho tsis pom tus txiv neej tab sis pom nws npua ib daig phuam. Ces nws txawm thiaj li los khawm nkaus kuv hais tias, tij laug, kuv nco koj dhau os, koj txhob mus ntev mas no. Kuv ces twb da dej tib si vas phuam tos koj tab sis mas qhov tseem tiag mas tsw lawg lawm xwb ntag na. Ces tus hluas nraug khiav nkag rau hauv hoob nab lawm no. Ces kuv txawm tias, ua mob plab dhau, tos txhob rawm maj tos kuv mus tso zis tso quav hauv tso no ces nws muab kuv rub ntiag ces kuv tias, ua, kuv mob plab dhau lawm txhob ua koj no ces kuv thiaj li mus thawb qhov rooj hoob nab no hais cas qheb tsis laib na. Ces kuv txawm, leej twg nyob hauv no, koj kav tsij hais kom qheb los, lub tsheb lub tub hauv kuv paub zoo lawm, ho nkawm khau ntawm no twb nyob no ne, khau txiv neej, qheb los no ces tsis kam li ces sib ua sib ua sib ua ces kuv thiaj hu cov khoom npab phav los ces cov khoom npab phav thiaj los nrog hais ces nws thiaj qheb ces tus txiv neej hauv tawm los. Tus txiv neej laus ntawd thiaj tawm los ces kuv muab nug ces hais tias yog nws tus hluas nraug no, tus hluas nraug laus nyob 52. Ces chim no kuv kuj chim chim siab tshaj plaws. Ho nws los nws tsis pom qab ua cas li. Ces kuv kuj dag rau tus cov khoom npab phav hais tias tus no yog kuv tus poj niam qhaib lawm na, kuv tsis tau yuav tab sis kuv tus poj niam qhaib lawm. Ces chim no ces tus txiv neej no ces nws tuaj li no nws tuaj tham kuv tus poj niam lawm los yog. Ces peb kev cai Hmoob ces yog tham li no lawm ces hais li no na, qhaj hoob ntawm no ces kom tus txiv neej no them tag nrho rov qab rau kuv, ho ntawm peb kev cai ces peb mam mus sib tham peb pem vaj pem tsev. Kuv xauj qhaj hoob rau nws mas yog xauj tag nrho ib lub hlis os, ces yuav poob nyiaj nto 2 lab tawm lawm na lub sij hawm ntawd. Yog li ntawd tus txiv neej ntawd thiaj li tau them 2 lab tawm rau kuv, thiab tsis tas li ntawd tus hluas nkauj ntawd los nws kuj tau pom hais tias nws ua txhaum lawm, nws kuj tau los thov txim lav ntawm kuv. Ces tus txiv neej Hmoob ntawd nws them 2 lab tawm rau kuv ces nws kuj cia li nrog tus hluas nkauj ntawd, coj tus hluas nkauj ntawd nce nws lub tsheb lawm na. Ces nkawd pais lawm ces txij hnub ntawd los kuv thiaj li tsis tau ntsib nws li lawm. Coos kuaj rov qab poob rau xyoo 2014 na, 2014 thiaj mam rov qab tau ntsib nws ib vuag tab sis nws tsis tau yuav txiv thiab, nws kuj yeej laus kawg nkaus lawm. Tsis tau yuav txiv li na, nws tseem yog hluas nkauj tab sis nws yeej laus kawg nkaus, pom ib muag ces nws kuj cem kuv ob peb los hais tias, ntsej muag, xav tias koj tuag lawm ua cas koj tseem rov qab tuaj txog ntawm koj, koj ntxias muab kuv ua, nim no kuv tej cev nkauj xwb puas tag, koj cia tsis yuav kuv, koj cia ua ntawd rau kuv no rau kuv tab sis tsim nyog tiag, nws tsis pom nws txoj kev txhaum. Yog li ntawd kuv kuj tsis liam txoj kev txhaum rau nws, qhov no vim yog txoj kev xaiv ntawm nws. Tam sim no nws kuj tau yuav txiv, yuav nim no ib tug txiv tub peeb zeej na, rov qab mus nyob rau Nas Khuab Mws Moj lawm. Qhov no kuv muab tham ua ib txoj me neej neeg li no, thov kom nws mus yuav txiv lawm kom nws tau lub me neej zoo zoo ua thiab muaj poj laug tub, muaj me tub me nyuam kom coob coob es nws tus txiv hlub hlub nws. Ces tom ntej no nej mam rov qab los sib soj cog qab mloog seb txuas mus ntxiv no nkawd txoj kev nkauj kev nraug los yog txoj kev thaum muaj lub neej tag lawm ho yuav rov qab los mus sib tis nruab tis ze li cas. Ces thov kom ib tsoom mloog sawv daws ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, mam sawv daws mam sib soj coj qab los mloog txoj tshiab txuas mus ntxiv tom ntej no.